bwa abana kuru kenyure kemo abo batanya kugenda no ni skuru asengencho yaba iburi babo basogete kuru nkeyo batamanyiri ase bare gwikira bono mwacho muri Renga TV nigo turase kenyoro kia botire ekigotoka ime sub location ya Gakero ime location ya Ogembo ase wodi ya Machoge basi ime constituency ya Machoge chache county ya Kisii. Njabona butambe ngoro kwa MC Dudus ngo kwarega ni wikira no mwanchu mu rigereria Renga TV ende togenda mo naye gwikomo ari gato tukanyora umugano uyo nabono abana aba nigo batigaire asengina koro asegeka nyuma yabo iburi abo gosoka na gutamanyekana asebare ngo turakanyora umugano ende turamanyanga kero kende ndibaruwe tasenkeye abana bangaki babere bago operate yasinga kiji chonsi gusabanga togenda naye gwika omwario aiga ninde nangina koro abana abo urakigota umugano iyo asenchera yobwagare umongera karibu sana itangani karato tayango buno kurokwa Lieta Briska kwamboka aiga no enka yao mugaka makori akuruku yes ari kuruku gota iyo pole sana litangani igo makori ndia sirete tingo inyore myaka okori myaka 5 gesasira gokora bere gokorega ndia ebueka abana bare ngobwate abana mbwate sita abana batano nomo bono kero kende abana mbare gaiga bo mwana oyomo batanya kugenda no skuru na bono gabayuri babo bonsi mbayo nkiye kugera abana aba abayuri babo batayo moyo bali usigero kende inki kyabete aroti ngumanye kike bageteti bona nche gonde na barabwo yo bantigerete ntamanye tinganki kyagerete bagantigera abana botigeire na bo umro karenga ugatatu umro gatatu kero kende emerema gokoraniririe ukuna kwirigiri kwa matoke matoka nga yocho yabona nakuru igo na kugotebanga urakorire ibiasari bigosobonchuri obwa matoka asigeka namenyeteka obaire gakomenyaka nkai namenyete gesine bwaga tete kinyombeki bamenyete no murugi oya bakanyora abana barenga abana batano ine abana abo bonse no bari mo bono kero kende ngakie kunyareka no gocho gutwara abana bamo muro kero kende utamanyeti asale na murugi oya bona abuno ntamayeti kero bona ncyabana batigire boka ngata kubanyora bali boka ngayo banyora bali boka mwabo kwagaruto kamanyanga gusemboka bakari tindi chetioro rende tindi ko eto muchione koranga na kimichere bona gukanda bwa mumu muro nkanyona abana boka bali ngo baburi kai mamu minaenda bagandebi mama osokire ntoko manyesa agenda bono kero kende omumuro eraga kare kwerigeria ngo chiaro chaga iga sinka yaye na neke na ro musaja tago chakoba nyumba busa tatigete murugi oya iga na bana batigete gese none ndagira ngo baretera ari bono rende ere ingaki muchando monyorete no rori yo kero kende atanya kwira na gochaka iyo umuchando monyorete bwangu iga nuko bwatu konyo wangu charenga bwangu iga umubwate namanyete ngumurugi oyo chire bono igakore kwirendire ndi umurugi yagatebane ngoira nare sagendete nabara amanye gusuna bairi baya chietu gokwani ngoira nare bono tugucha konyora mangananga munaye bono kero kende umurugi oya gatigetwa ngakia chiete bagosanete mumanete komo mwasinyanete mwangakyo aye kyagero manyete musubati gatigira senka yao muhayare sacho yenkurigia kare kero kina bo kurekana burabe kero kino montage chigwasoka ine mwa twalete kurekana konde inje yaya ntuo manitine no numugako ya inje tindo chiyo sembo manitine mwanya gutwara kero kende kurekana konde no nyankurumagega ya kirende bono kera roje ke tuwe aikiria abana bangani ngairenda gukurukanu kanga mbwa beterende baitane kurwa buchie buchimoto
bono incha ogokorekana oko gwokorunga nako gonsinyete. bono ogokorekana kogosinyete Inche nkabuga no abairi bayachi gokwa. bono ogokorekana kogosinyete kiagera abaibori bonsi mbayo na mbaracha goika bono ogokorekana kogosinyete no gwaisa abana gotarorekana gose kwang'ina abana gosoka. Inche gokororekana nokwa omoibori oye rende bono oyo otigire nka kanga nyoe ndiri asogete antebi ng'a nasokire gochia asegete kanga nari maete ng'aki nasegete achiete na inche manyete ng'a nasegete akare bono tinchieti komanya. Bono mokamomura akagotigera abana bonsi akagenda na omomura omonyene nere tararorekana goika bono. Omomura nimotebeti ere rende ng'a mosubati otaiya ontigeire abana. Agateba naki? Agantebia aye rende abana. Okorigeirie enchera okorenda abana abwo? Enchera nere eyire ndaye gochi korigia akabwato. Igo ogoikera bono iga abwatire buna togokwana gose obwatoke? Narwa imechera rituko eria arwete ororo nari eria oyo iga aretete eripoti. Oyo oretete eripoti ning'o? Moiseke omwabo. Moiseke omwabo ng'o? Omwabo oyio moiseke oyio orwete aa. Bono omong'ina kero kende otarareterwa eripoti oyo omoiseke omwabo mokamomura nere okoreta eripoti ng'a momura ose bwatokirwe? Moiseke omokamomura one nere yaani moiseke omwabo omosubati. Omonto okoreterete eripoti ng'a omomura oo obwatokirwe mosubati omwabo ng'o ogoteba mosubati omwabo ekero oyio bono achete konyora obokong'u mosubati omwabo ondeterete otaraika oyo ogoteba ng'a omosubati onyorete obokong'u otareka ase obosubati bwa obokong'u bwa omosubati totaka gokora korwa ase omomura ogo tomanye ng'ai aberete ere nomaete ase are bono gwateba obwatokirwe taiyo abwo rende nakuru. mwakwanire koma ogotebirie mbuya are obwatokirwe naende nagenderete na egasi yaye. Nyora ogendererete ate ataranyora besa rende agochakera nagera. Okay, asante. Kero kende bono oroboti gwataka kong'a nokwa noroboti rwa mokamomura oyo bono ere osogete korwa atatebeti. Oroboti rwaye ng'aki rore nomaete ere ase are? Moiseke omwabo aicha iga agantebi omosubati omonto nyagitari are no anyorekanire atumetwe gocha ororo na inche ngakirwa esimi ngatebi. Nyagitari? Agatuma Chenero. Chenero ya bosongo? Are nyagitari? Arwarete? Nkike muriete? Iga anteti ng'a accident anyorete. Iga anyorete kare? Tingomanya are amatuko nchuma antebi. Matuko ara tingomanya. Igo asa korwa magega aye tomanyetie ase ekero asogete achiete. Bono abana aba buna otigeire aiga nkogenda bari esukuru? Bagende rende mbari goseriwa chibesa. Igo banya kogenda baseriwe? Ebaseriri bare esinde. Noi bagosoma? Nyamaronga. Nyamaronga. Mo iserende kwamoteri ng'a abana baseriwe? Rende namotebia eri rende bono nari eri abwatire. Igo ng'a tabwate eng'encho nere agochi gokonya? Bono rende torochi inche buna abwateti ase gokonya abana baye gosoma bono chibesa akabwatwa rende chigasi igo bono atarainyoa. Aye kero kende ng'aki bono okonyara korageria abana bane gose batano? Inche rende gase nkonyora echi nkonyora ngoendete enda nkonyora nsinini natwasanga. Rituko ntakanyoreti nabo tore igo. Abana aba none echianga bakobeka kero kende esabuni na ebinto bia kawaida ase ensemo ya abana ng'aki bigocha biatoka? Ase inche nkorigire rende ntanyoreti rituko eri nabo tore igo naende iga nere nabo barabwo nabo bare nkonyora akabande nabasiberia. Mwancho omorigereria o Inka TV no tore ase ekenyoro ege kiabotire kegotoka ime sub-location ya Gakero eyerime ye location ya echinsemo echia Ogembo ase eward ya Machoge basi ime constituency ya Machoge chache county ya Kisii gento kiagera twaika iga rituko ria rero mwancho omorigereria ase eng'encho ya oroboti twanyorete ng'a abana mbareo batari kogenda esukuru ase eng'encho kero kende abaibori babatigete naki ekoera twamwire gose twanachire ekina kigokora omogano oyo igo oyo tokokwana nere ase bono ng'ina koro abana aba oyio barendete bono
ogoteba nero bwate mechanda tabwate no ene ndagera abana abo onye ne chianga cyo kubeka mbara atwara buya ne sabuni yo gukisiberia mbara atwara skuru gendo batari guchiera nkeringa school fees teyo kegera abaseriri balenka ngina korotebire takunyara gwakane school fees ikyagera abayibori ababa kebono na inda bara abana baye bono bamureteire umusigo asichinga kieki kero kende umongina ekero umusubati mukamu muro wasogete kurwa gwatemete kumubwati kumurigia inje natebeti umwana ogosoma bwo umuise kumwabo ntotemete kurigire ndang'ang'e kurigeria ng'ang'e tukanyora tai nyonu mutureti ni matebeti mondigeri guchima abu bonjari megweta usurandi mutureti akari akabura gajaga ndebi maige tai yange gaiga bonjari ma bono guchiabu esaga togete arotimanyiti ng'akia koreta gaigo bono kero kendo mongina bumaene mburi bobe abo bosibokota bekene kene kige kogokonya tonye gutwara bombo chumoya bwanya gugochanda busa kegene miaka ya oteri gutwara binte ibono kero kende umusubati oyo ayankuigwa na mwarenge njendu aetanete nyona asinini ya bono rende umwana ukarororo gose uroche mbi ntwetani gutwara gukorekana ya ntumaneti nero ya makirendo otanya gutwara iyanda bakabona gutaka kumanya saberete ntari gutwara ng'ai nkorigie besa nguchi gutarira no nabana nkorigeri naere nguchi korigi gutara igo gateba nga gesokia tigachiche tigachigocha buna agenda nyore mbuo yachira ao bono igo nakamanyite nabona bwaya ona ndo renga gusekero kende ingendo chiaye nchiarengingi yakero kende ya mboro muntu ngoigwa rubururu ogenda osoka kuru mochi utari kumanya atari kogotebe bono bururu bubwae tantebe tingambururu kiarote akamanya gosoka anyandiri antebeti kang'ana inje nimanyete naki obururu basokerete nabwo bunu itinchieti kubumanya ekero ogokwana na mumuro komotebi ng'omoruyo etayo gotigeira abana nkiagoteba iganteti ng'airende abana inatuboka esachiete igo bono nyeta gotuboka bado nogendere kurenda abana bono rende ng'aiyo notuguta abana bao mwancho murigereria Enka TV omong'ina Briska agoteba ng'a nyuma ere yogokororo iboro kurenda abana na gukinia na abana aba bagaikira engaki bagwetenenera bono mumuroye uyore mumuro gatatu gwateba mumuroye gatatu nere uchita kanyoma banyorira abana batano lakini bona abana abo mbanya mbabwati bayibori ase bona gikegera bayibori babo mbaria igo batigeire omong'ina Briska uyore ng'ina kurubono nere bagukuyigo komo lakini bono mong'ina Briska agateba ng'a mbabwati endagera kende nkeri babwate nyomba igagotema gokora ekonda naende nomong'ina ikire ng'anko gotare chinguru chia mokeire bono kero kende nababwate omochando bono kero kende omong'ina Briska ayekerero kia onkere kieke gose birengereri bia ombire biebi ebirengereri biane inche mwarenge gonkonya ase abana abaiga mbwate nyomba ogokonya tagete nkoro obokonyi bangonye nyone endagera nyakeki bararore bagonkonya gicha ndore ng'a nabiukirie abana nyora abanyene bakuorokeriro rimanye kumanya ng'a baurukire lakini anyoe mbaiyo abana bakonya bairu ne esukuru bona abana bekero obobwate nakio obabarete buna abana chintakana gose obabarete buna abana kwairu orere buna omoreri egere abanyene bagocha macha koira inche bono gose na abana mbindoche ng'a na abana entigei bono ntache mbare ng'a noyo bande gose na abana nyomba kero kende iratoka serikali yakorera okunacha yarusirie abana na bakobaira ase egetaseni keria abana bakobera okushughulikirwa na serikali kero kende mbwanje barua sori barua igo rende namanyire esi bachire omwancho murigereria Enka TV togenderete kubwati mugano ya sobwange sana twase kwebase turi gaiga nekejure kiabutire ime sub location ya Gakeru ase location ya echinsemo chugembo ase egwodi ya Machoge basi igotoka ime constituency ya Machoge chache county ya Kisii bagotebanga michimo buru nayo nyige konyarekana gwakonya omonto kari moyo inde mbiru kweboria amaborio bono agenderete kweboria omong'ina Briska kweboria ng'a kero kende abaibori abang'ai bachiete nkikiagerete bagaitani eng'encheye
ngina abana agasoka tatebetia sagenda goika bono taramanyekana asare nonye nabo ntuchigokora obotuki kumanyanga kero kendo nyakororeka ande kurende omong'ina Briska otakire korwa ekerengererio kikero gukagera kero kende omong'ina ng'ina abana nigara asinye gitari moime omochi bosongo ase ng'encho okonyora omobosokano kero kende ng'ore gogotebi ng'a ng'ina abana bananyorete omobosokano nyagitari ari moiseke omwabo nachiete akamorora nabantebeti ng'a nachiete akamoro akanyora ng'aki anyorete accident yari agontebi ng'a anyorete accident ye pikipiki arinete agatuomu na egari arenge gochi korigi ng'a korigie bwerigeri akanyora omobosokano ase omobosokano gotogoteba pole sana ekiagera omobosokano toriko banga ng'a ngochore ndi bwensi nabarayonyore igo mbwango gwachete komanya ng'a iga anyorete omobosokano igo nyorete amang'ana chuma chuma eye iga moisoni yes lakini korwa akanyorete amang'ana toranyora chinguru na ebesa ya okogenda nyagitari ochikomorora okay gokwana twarenge igoro ya okogania nakobori ng'a kero kende omonto atake korusia abana abaga iga achikobashugurikera ero omonyene watebire ng'a togwancha naki ndanchere ndachigosugurikera abana igo bono gose igo bang'ita bono bagonsoa nyomba nainche nabo ndoche ng'ambi bono rende gwasinyire onyara kobagorera chianga yanga chiro chitingonyara atatiga muna mwacha iga monkonye rirori agokonya tibono gokonya bora akonye nde serikali na bera agokonye eira abana echikobarinda eire rende igo mba gochikoira pi igo baraira pi rende igo totaeti baire pi bankonye ngobaragire igo egento otagete bakonye namba eyemo bagende esukuru namba ibere nokuragira namba ibere nendagera etayo namba isato chianga bakobeka nesabuni ibi byonsi mbiya kino kyo oguna kukugani kwaho kero kende bono eratoka abana aba bakonyirwe kero bakonyirwe isamanya gotuboka kero kende achake koboria amaborio ng'a abana aba ng'ogotebi ng'a kero kende mbachandegete inche ngoteba inche mwatigerete inche naroche nkachandika kurageri na kubarigeri ngachaka kurigia obokonyi bono ekiagera moche timoche gokondo igo abanyene barabwo abanyene abana ekero baraiche na gotaka abana barabwo ng'obae abana bono kobari bwone gose imbwone bari abanyene abana rende isochire na ng'inochire mbatagete korusia abana mwang'ina korende babaire bono ngeire ndi barabaire mwabo nyomba igo tinchororo igo gose nonde na barabo igo nonde na barabo ekero igo torochi bokong'u akobera na abana aba boko abana barabu gaki nyewe ndanche nkonyu banje gonkonya ekiagera ekero okorora obokong'u nyona yesore nabo okorora ng'omwana ori nachandegete omokonya bono kero kende omong'ina kero kende omogambi arachaga iga ase enka yago akobori ng'a nkigekoera abana abatari kogenda esukuru na kero kende nkigekoera abana abatabwate nonye chianga bakobeka nendagera na isoro na ng'ina naro kero kende ng'aki oramwiraneria ng'aki bono ndamoiraneria ase ndamoiraneria muna nakoiraneria ng'a ebantigerete bakagotigera right omwancho omorigereria Oinka TV oyo no omong'ina Priska oyo otigeire abana ase ekenyoro eke kero kende gwatemire korigia bokonyi bonde ase ekenyoro eke gose bono bwango gose bono ekero naigwete iga nario bono nachakire kwerengereria ng'a nkonyora enchera ya ogonkonya kero kende oyo okoretere toroboti ng'a mosubati mwabo nyagitari are kero kende ndiakoretere toroboti gwateba ichuma igo ere ng'aki akorete agaichaga ekiagera ere tari ere onyuomera bono rende gose ere achete ase eng'encho amanyete ng'a mosubati omwabo nwarenga agacha koriboti rende ng'a ibu nyo mwatebete ng'a taiyo ibu ase atokire ibu nanyorire accident okay asante sana omwancho omorigereria Oinka TV kero kende nabo ebinto bigokong'ana kini orwo narwo roboti arure omong'ina Priska
igoro y'abana kero kene ntuchikorora abana batugukwanira torenga conditions kibale ngose condition kibale nga kibakororekana obugima bwabo nga kibwabere bokororekana ndene litoranyale korora nga abana tugukwanira mbara byabo kero kenda abana abo nga ibabera tumunga no balenzaire mwacho murigereria tiga tonyore abana batoranyale ko batukubarire ngo sabanga okira bwa bu mwacho murigereria kero kende ngo temo koranyora abana aba ndara barigereria ndorenga condition yabonererie ende nayo buno murigereria onyore bagario kororanga nga kiabana bakororekana umuchando babwatino rurioyo na kero kende ogokonyo baragani nkoro kyoko tochiandale mwancho murigereria Enka TV abana twari gukwanira nabwo aba baiche bakire gaiga oyo monoro ega turenere toto habari yako biore aiti gukwana aya biore na kyokorokwa Sandra kai ta Sandra masomo ni skuru tulikanda wasere tukuchibesa kai asikogocha kai kwa ndori skuru ngyo tali gochire skuru akagoseri kuri skuru chibesa gutumete nkwanya kuchinyora nkwanya kwego atume no ali mao minera no ali ngai bachiete to komanya ngomo menyete komo abo mina Sandra ngira asire ngora PP2 mwancho murigereria Enka TV na bakire genteka kongusana oyakoro kwa Sandra agonte binga igachite skuru agaserigwa asengenje kibesa kitarengo oyo mwabiso yo tari kunyara gukwana buya ikiagera ta kunyara gukwana mangana ya noyo ayina kyokoroko Catherine ngira asire ngore grade 4 guchole skuru ngyo tari guchole skuru basari guchibesa ayo soma usinga ima basoma Nyamarongo tatu minuto mai sana kinga kwanya kama tebi ngo sari chibesa nyakia gateo mau minera sari no man ngia ko era mau mina batigete akabatiga nyomba muri ni mwaka mwacho murigereria Enka TV oroboti nkonyora kurwa sabana baro gotebanga igo banyorete bari boka nyomba ngina agasoka lakini mbama ete isasare isegare chinsemo cha Nakuru ase agokora biashara kurende nachite akanyora umuchando ikega nabe gitubiara asa magoso tutaramanyanga nararia yewe kabono ikyo keiriretere kuburwa kibesa icyo kero kenda ari cyo gwakanira abana bakogenderera n'amasomo aiga ngina kora abana abanware uyo sinyire bono kubakanira school fees nakero kurigereria abana aba no ene chihanga bakobeka mbabwati igo batajetense nga iye korokinga no nyene bikoroto mbabwati kero kende mwancho umurigereria na batogoteba nga michima buru na ebintu ngoko ngabire lakini umuntu kagokonyo kali moyo na bagwakambia mono kero kende na bira toke nga kwarigereri kwarorire amabebe asengenchi abana beri kogende skuru nabo orabakonye asenchira ya mose yende linde banyariko bakogende skuru ekero lichi burigenderete kurigwa ngakero kende ngina agiachiete na ise asali ngai ne kyagokora ngere kike ikegera bonsi mbanya kororekana goika bono nigo bamenyete no ngina koro Briska umongena Briska kero kende kero tomu bolinga kyuko kane kwa ekole era ni gatebanga igatagete abana aba banyariko babagokonywa linde bagende skuru banyole yanga bakobeka banyole ndagera bakolia elio banyariko bakwegendereria asubugima na kero kende ngira naso umongena Briska kero kende na inde ekero mumenyete na abana aba ngai bakorara imwana mwo bakorara no bwatase bakorara arago atatigarende bintu ntabwati biri byokurarira burunge mbora nubwane nduseti nkaba aye bibare kurarira mwabonga ibiachete konyora byago tiri okoro igo korora nga
asubwenge okororanga obokong'u mbabwate umuchando gati ise na ngina okoranga mbabwate kuigwana nokuya ngaki kero kendo tachite imende kero kendo chikubagayana ng'ekire tindochi bokong'u babwate bono obokong'u kero okorora mbora ndirio okorora abanto bagoitana bono rende batae goitana no bono abwo no obokong'u bonsinyerete ng'aki bobete bokamanya goikera bonga buna iga. Mwancho murigereria Enka TV kero kende ntochikorigia omwamate iga oyomo kero kende gose nachigotoa mogano nyakamanyete ng'ani ngikegendererete ase enkeye goika bono ekio gekogera ng'ina abana aba atararorekana goika bono na ise atanya kororekana goika bono abana togokwanera nabo gaba igo bara abana batano korende abande babere mbayo aiga ase bono korende ndoteme na intwe kubeka ebitinga goikeranu ndekoena kinga nkonyoro turu omogano goikeranu ng'a ng'ina ng'ai achiete na ise ng'ai achiete buna butambe Enka TV goika tokoro gotukigwa ime erigo kumanyonsi buna anyarete koba gakogenderera ase geke kero gosio mwancho murigereria nataka gokora chinkwana no mwamata oyomo eri kero kende achigototebinga ere nkiamanyete igoro kero kende yeng'aneye yegereta abaibori abonsi batayo goika bono kegera tari bonsi barabe mbamanya nabura nyoro ndomo obwate bumaene tochiandare ngore na tole ase geke kero gosio mwancho murigereria Enka TV nona koriereira nkonyora tore mwamata oyomo oyore mbarabarire enkeye oyo rachigototebia beratoto kero kende ng'a ninkiamanyete igoro y'omogano oyo oyikero kende ogerete abana aba batanya kogenda esukuru goika bono na kero kende baburire enchera y'okwegendereria obogima ase eng'encho y'abaibori babo gosoka korwa ase enkeye na gotamanyekana boronge ase baberete goika bono gokwarigania ndere togenderera omogano oyo kegera ekero nkorigereria iga ng'ekigima ochire iga iga oyomo bwabamate korwa ase orogongoro mong'ina gara oteye ngono okorokwa Eritane nkorokuma kwambuka Mbonya ase ekepande naborire lakini omochinka ege nkorokuma kwambuka Kiumbe meri kwambuka Kiumbe igo ng'esa babonere naende bamenterete eririya iga nimbwaterete ekiabugirango aye no omonto ominto koromate pia mono sana ekero kende igo twachira iga ase enkeye togotema gosamisa ake korigereria ng'a omochando norori oyo ekiagera chinyomba echi igo togotebia ng'a banyene mbaiyo na abana igo bamenyete ase ng'ina koro kero kende aye nobwate omogano onde igoro y'eng'ana eye nimbwate omogano moke igo abana aba nabo bachandegete baibori mbari kobaika ang'e naende ntoma muna bono iga ncheti maeti baibori baese bare abana aba mbabwati namuna bakoragera mbabwati yanga kende ngiyo babwate nabo bachandire esukuru mbari kogenda chibesa nchiyo bagokora ki bagosomera na omong'ina omwabo oyo bono ogotire tari kwenyara goika abakonywa na inwe bono kero kende ekero okoraune nkia rende bang'ina mbaune ngina barabwo kero kende ngigekoera abaibori aba basogete na gotiga abana aba abaibori aba basogete goetera okonywa igo nkonywa bara marwa mbari goparansani nkwana rende ekagera bagapistana igo igo okoigwana na nkore gotabete ase eng'encho ya egento bagotumeka mwancho morigereria na bebiche kororekana bono enyia toto karakira nyamaza mwancho morigereria twachikora shughulikero omwana ake enchara yonsi yamurire bono nabara akendu gosochi konyora ganto akobeka monwa gakorokonde bwensi ng'ine kiagera tamaete ng'ina asare mogano tokonyora korwa ase oyo mogo amate goteba ng'a abaibori aba nonya barwete iga iga nonya ng'ina origia gotakebeka boronge ngotebekanere ng'a ogokorekana nkore kwabeteo ogokorekana ekero kwabao basi igaikera ng'a bono abana nabwo bakoba obonyansi bokomenya gogekoba ng'a chieri bere kochikorwana obonyansi nabo bogocha bwaumia bono obonyansi bwabeire abana obokumia na kiagera twachaga gotema kero kende gose twachikogororokia abana aba banyare koba bakwegendereria enchera ya mosende kero kende aye buno omwamate ure ang'ega iga kero kende gwatemire kero kende gwecheba chebaniga kobakwanera abaibori aba gose kero kende korigia mbinu emo iga orakonya bana aba nkorabakwanera nde nakwanerete omogaka oye nkamotebia nayombia amange erachete mwana kong'eresa emitando nkamotebia yombia aye kora ebiasara biao tumera abana bae endagera agankania nataka gocha pi
ngakwa no mong'ina ayo tagoba inse nera akana tekugwatikani mang'ana mugakoya igomba ntebete igo bono ekene nkiringa abaibori abambana chete kina ngakero kende kero omonto nabo aragende kobwae mong'ina keratige twana omwaka kero kende nabwate eng'enchi ngendo chinde chitarenge engiya chira chiri ngome egento giokare konywa amarwa no mugakoya onywa kobagotinda bonse nabo bagokorekana bono kero kenda eratoka ng'a nkwa omorigereri okorigeretie ekerengereri kiao ngere kiao choko bakoreng'ana na abana abo nabarorekanire nche abana aba nche nkang'ina kore moina abana abente yaani ebachandegete batakeire bairwe sukuru baigwa endagera bari nechianga babeke twakire mbia mono sana omong'ina ase eng'encho kero kende yokwerwa korwa enkwana enyeng'e igoro yakeria omanyete igoro yenkeye twatebire mbia mono sana mwancho omorigereria Inka TV oino oyomo bwa baamate bang'aiga twakwana na kero kende kero twayokore ntogende bono gochia kounengi na gotema korigia ng'a abaibori abang'ai bachiete kibaberete engere kieke kiabagecheti goikera gotigana na gotiga abana aba igo omugano ya kero twachikoyokora ntokoretere ensemo ya kabere ekero turachigokora obotuki bwaime morigereria Inka TV gotware gosabonga kero kende kora atware enchera yokobakonya eyamase yamo nabo abakonye erinde banyara ko bakogenderera skuru na banyore kanga bakobekana bera tokoro gwata kanga aria gakeiro omwana o nabo okobaretera obakonye sekero kende no gwate bikoro tebya keiro abana nabo okobaretera obakonye ase enchera yamo goseyende na baro bagenderere konya kwegendereria ase enchera engabune eyo mwancho morigereria Inka TV onero mong'ina Brisco orendeta abana kero kende kora atake gokwana nere yamase yamo na kumubori mabori abere na kero kende gotaka goikera abana aba na mogokwana eyamase yamo omong'ina enamba yayo yesimino yobwate ninye bwate atatiga ntanyibwateti omotuko bwa gokwana ntango mwancho morigereria tote gotema korigia namba y'omong'ina Brisca kero twayenyorire eye yakoire echore korwa natema korigia namba y'omong'ina Brisca enamba y'omong'ina Brisca egere 0720 381 146 0720 381 146 inere namba y'omong'ina Brisca kora atake komoikera nabo mogokwana nere eyamase eyemo erinde kero kende mosange ebirengererio okora atware enchera yo gokonya abana aba nere nkagete ng'ana barake mbia mono nkero kende gento kwacha gokwana kemo y'omong'ina Brisca ngere kieke nche kio moeri gaki ekero bankonyire na inche nabo ngwiraneria mbuya mono nyasaye abaseseni okay mbia mono sana mwancho morigereria Inka TV goikera bono togokorera omogano oyo ase rituko ria rero lakini igo togokoria ere ng'a nkogenda tore kobeka ebitinge boikeranu erinde kwaneki ng'a nkomanya tore ase abaibori ba abana aba bare ekebanyorete engere kieke onye mochando koro bado ntogotebe onye mochando toyo bado ntoirane ase eng'encho gokomanyia ayebuna omorigereria omwancho Inka TV kwakambia mono sana ase eng'encho yabari bonse twabwaterana ase eng'encho okwaneki ng'a mogano oyo nkogochirore ase enchera yogoikeranu kegima bakichibicha Brian McKnight na Bridget Kerubo buna botambe oyo goedit emegane na kwaneki ng'a nkogochirere boikeranu ase echannel yaito ya Inka TV igakorokwa omochokoro onyamora njebona botambe nkorokwa MC Dudus gwakira mbia mono kegerore omorigererio omwegenu Inka TV na ogendete gotubwatia boikeranu na kira rituko ngo gosabonye onye turanyara ko bako subscribe ase channel yaito korabo kebwango kuneka engere ekyo erinde kebuge buya kegima nabo igona bogo share na ko like erinde tukine asobwamo bia mono sana na kurwa se kenyoreke iga kiabotire ikigotoka ime ye sublocation ya Gakero iye gotoka ime ye location yo Gembo ase egwode ya Machoge basi me constituency ya Machoge chache county ya Kisii oikera buno onko yobutorera ase ritukorera goika ebiro bindira kina akorire yeira kwira nande nensemo ya kabere y'omugano oyo